Qhawariychis kayta, qhawariychis, qhawariy. Usted pone, usted está bien, tío. En plena cuarentena nosotros en el campo. Asikunraqtaq. Son personas que son intervenidas, han estado haciendo deporte acá en la canchita del Capín. Se está interviniendo a cada uno de ellos. ¿Van a jugar? No. ¿Se van a ir a sus casas? Sí. Pero esta vez se van a ir a la comisaría detenidos por no cumplir la disposición del presidente de la República. Aquí está trabajando Seguridad Ciudadana con la Policía Nacional en conjunto. ¡Arriba! Estado de emergencia. ¿Cómo quiere que les hable? Por irresponsables como ustedes es que decretan toque de queda. Porque les importa cumplir la norma. Pero cuando se les está llevando a la comisaría, ahí sí que por favor, ahí sí que no sabía, ahí sí que es la última vez. Papicha, mamicha, sumaqtan rimapayamushaykiku, ama lluqsiychu, ama yanqa puriykachaychu, qanri llakhi puriykamushanki, pukllayamushanki, nishasunkiku riki, estado de emergenciapin kashanchis riki, aislamiento social obligatoriopin kashanchis riki, ñan toque de queda nisqapis kashanña qanri, llakhi puriykachayamushanki, amaya qunqaychu, kayqa allin kanaykipaq, allin kanaypaq, allin kananchispaqtaq. Kunanmi ichaqa mana sumaqchatañachu rimapayasayki. Yaw mana kasukuq, yaw t'uruma, yaw q'awauma, wanuchu umaykipi kan, imanasunkitaqri, manachu qasi wasiykipi tiyarayakuwaq, imanasunkitaqri yaw supay. Manapuni kasukunki chayqa riki, soldadokunatan walerakamusaq, riki yuyayniykiman kutiyarachinasuykipaq. Qhawariya, khaynata. No debo salir a la calle. No debo tomar. No fuerte, mi. No debo salir a la calle. No debo tomar. Soy un idiota. Soy un idiota. No debo salir a la calle. No debo tomar. Ñan willasqaña kashanki, llaqtamasi, kasuyukusunyá, ama hinachu, llapanchis allin kananchispaq. Llapanchis, wasinchis ukhumantapacha, atipasunmi coronavirus unquyta. Hinaqa, papicha, mamicha, tupakunanchis kamaña.